Polísia konfirma katak sidadaun estranjeiru sira ne'ebé sai arguidu ba kazu burla online tama iha Timor-Leste liuhusi aeroportu. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál desmantela atividade jogu ilegál skimming call center no asegura ona sidadaun Indonézia no xinés hamutuk 200 resin. Portavós PNTL, Superintendente Xefe João Belo informa, sidadaun sira-ne'e mai ho pasaporte no dokumentu legál no tranzita liuhusi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Ita halo tracking liuliu ba sidadaun Indonézia ne'ebé mak ita kaer hamutuk cento e tal ne'e. Mezmu ke sira-ne'e nia orijen husi provínsia Banda, saida, Jambi, Padang, no mós iha Kepulauan Riau nian, mas sira tama uluk ba Malaysia. Sira tama uluk ba Malaysia mak sira mai fali ho Batik Air tama ita-nia territóriu. Ne'e hanesan modus operandi ida, modus operandi para autoridade seguransa Indonézia labele deteta katak sira tama Timor. Ne'ebé ita fahe hela informasaun ida-ne'e ba mós ita-nia kolega sira husi KBRI, sira mós fó informasaun ida-ne'e, normalmente sira halo tanba sira atu dezvia husi ami-nia kontrola. Hotu-hotu, saida mak ita identifika hotu-hotu liuhusi aeroportu, rute ne'ebé mak sira uza ne'e, karik sidadaun Xina nia husi Kamboja, sai ba Malaysia ou Singapura, depois tama Timor. Hotu-hotu iha pasaporte. Pasaporte ba balu viza turis, balu viza traballu. Ne'e hotu-hotu iha pasaporte. Dokumentu legál sira kompletu. Ho legál. Ho iha vistu, sira iha dokumentu pasaporte kompletu. Ne'ebé prosesu tama mai ne'e ho dalan legál. Agora mai iha ne'e mak halo operasaun sira hanesan ne'e mak ita foin bele konsidera ne'e hanesan aktus krime ida ne'ebé sira halo. Ne'e ha'u hanoin kompeténsia imigrasaun ne'e atu hatama ne'e, saida mak sira-nia kompeténsia atu regulariza, ida ne'ebé mak relasaun ba aktus krime nian mak ami prosesu. Iha operasaun antifraude ne'ebé halo husi PNTL no PCIC, autoridade polisiál detein ema estranjeiru 300 resin. Husi númeru ne'e, tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in ida, no sira seluk tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no medida kausaun ho montante dolar amerikanu 2000 to'o 3000. Ekipa kobertura, GMN.